ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Bilo je danas, braćo i sestre, 2 apostola i 2 evanđelja. Ali bi nam uzelo jako puno vremena da prođemo kroz sve to. Ja sam se odlučio da podijelim svoje misli sa vama sa prvim evanđeljem, nedjeljnim evanđeljem, gdje se govori kako jedan pravnik, vičan zakonima, prišao Gospodu našem, u engleskom prevodu i stoji da je on bio doktor prava, stručnjak za pravo, prišao Gospodu da ga kuša. Mi ne znamo kojim je on tonom Gospodu došao i kako je on Gospodu pristupio. Možda smješljivo, podrugljivo, s visine. I pita Gospoda, koja je najveća zapovijest u zakonu? Da bi ga uhvatio. Ako kaže da je subota najveća zapovijest, pošto su oni bili ograničeni samo na subotu i na obrezanje. To je bila ta formalizam njihov i dalje od toga nisu išli. Ako kaže da je subota najveća, onda će ga tužiti. Kako tužiti? Kako je preskočio obrezanje? Ako kaže obrezanje, onda će doći subota u pitanje. U Svetom pismu Starog Zavjeta, braći moji i sestre, ima ravno 613 naredbi, zapovijesti. 613. I ovaj mudrac dolazi ka 613, da vidimo šta će on tu da uradi. A Gospod sažme svih 613 zapovijesti, od kojih je 248 pozitivnom smislu, šta treba činiti, i 365 šta ne treba činiti. Gospod sažme to sve u jednu jedinu zapovijest, koja bi mogla opet da se sabije u jednu jedinu riječ. Ljubav. Braćo moje i sestre, kada bi nestalo svih knjiga na svijetu, ostala bi ljubav, jedna jedina riječ koju bi mi morali da znamo i da je upražnjavamo, jer Bog je ljubav. Kroz tu ljubav i Bog bi nam se otkrio i sve bi nam knjige dao i pročitao. Veli Gospod, ljubi Gospoda Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svom snagom svojom. Kaže, ovo je prva i najvažnija zapovijest. Ova druga je, kaže, ista kao i ta. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Braćo moji i sestre, kad čitate Sveto pismo, čitajte Sveto pismo. Svaki dan po 3 stiha, makar ako ne možete da stignete od umora vaših, da pročitate cijelu glavu. Pa makar po 3 stiha i ta 3 stiha gledajte i razmišljajte i isprovodite ih u svoj život koliko se može. Ali kad i Svetog pisma ne bi bilo, ostala bi jedna jedina riječ, i to je ljubav. Jer veli Gospod, kod Svetog evanđelista Jovana, apostola ljubavi, se to najviše nalazi. Ko mene voli, on zapovijesti moje drži. Fit, čisto jasno, nema tu velikih priča i teologiziranja i oranja po nebesima. Jednostavno, ako voliš Boga, zapovijesti njegove drži. I odmah potom, ako moje zapovijesti drži, taj mora da ljubi bližnjega svog. Jer veli Sveti Jovan, kako možeš reći da voliš Boga, a ne voliš svoga brata? Nema priče i zato mi tražimo, od nas se traži, da kad prilazimo Bogu ljubavi, kad prilazimo Svetoj čaši, da se izmirimo sa svima. Jer ako imaš nešto i došao si pred oltar i sjetio si se da ti je ostao neko kome si dužan izvinjenje ili molbu za oproštaj, ostavi sve, ostavi molitvu, nemoj da se moliš, ne vrijedi ti molitva. Ako imaš nekoga ko ti truje srce, vrati se, izravnaj s njim svoje račune, pa onda priđi Gospodu. 19. vijek, braći moji i sestre, iznjedrio je, ili izbljuvao, bolje bih rekao, jednog njemačkog filozofa,
filozofa, koji je proglasio da je Bog mrtav. Nietzsche. A je za njim je bilo i drugi, Feuerbach i tako dalje. Vi to znate bolje od mene. To je 19. vijek. Slijedstveno tome, 20. vijek je najveće krvoproliće od kad svijet postoji, jer je ovo prva ova premisa da je Bog u njihovim dušama mrtav, rodila je zločine. To je bio najveći genocid. Ovo je bio deicid, ovo sad dolazi genocid. A 21. vijek, ne zato što sam ja star i čangrižljiv, starost pakost, ne, nego posmatram i gledam da ova zemlja ne može podnijeti toliku količinu, tolike bujice, provale, tsunamis, grijeha. Grijeh svuda i na svakom koraku. To ne može da bude samoubijstvo ovog cijelog čovječanstva. Ne bude li se čovječanstvo vratilo Gospodu i ne bude li se vratilo zapovjestima prvoj i najosnovnijoj ljubavi, ne piše nam se dobro. Vidite i sami, onaj ko voli Boga, on voli i tvorevinu Božiju. Na prvom mjestu brata svoga koji je stvoren po slici i prilici Božijoj. Ko voli Boga, on voli i tvorevinu, voli onu lisku, zelenu lisku, suvu lisku, sve ono što je od travu. Kako da je ne voliš? Život u njoj. A oni, braće moje i sestre, pale ogromne šume u Amazonu, sada i u ovog momenta, za profit, pale i ubijaju sve živo. I to su sve oni koji se sastali sada u Ujedinjenim nacijama i pričaju priče, danonoćno, o pravima, o ovim i čudima. A ovamo uništavaju tvorevinu Božiju kao da je to njihovo. Nije, braće moji i sestre, to je dato čovjeku na uslugu. I da ostavimo, kako stoji u Svetom pismu, da ostavimo s nasljednicima svojim, da umnožimo i da im vratimo. A šta će ostati našim nasljednicima kad dovi koji sve za profit, koji mrze Boga na prvo mjesto, definitivno, i vidi im se. Moj tamo u Kanadi prime minister 1400 miliona. 1400 miliona on daje u roku 5 godina na abortuse po svijetu, a penzioneri mu po ulicama leže i prose. To je njihova ljubav. Jer nema ljubavi prema Bogu, onda nema ljubavi ni prema čovjeku. I da se ne varamo oko toga. Gradite, toplite, činite sve što možete, da ona žiška ljubavi prema čovjeku se razgori. Nađite u svakom čovjeku, jer mora se, jer je to zaista tako. Sliku Božiju, lik Božiji. Nema živog čovjeka da u njemu nema trunka dobrote. Treba tražiti trunku tu dobrote, a ne tražiti zlo. Jer onaj koji stalno nešto iščačkava i gleda i istražuje zlo, on sam vremenom postane zao. Nego istražujemo dobro i činimo dobro. Da bi nas Gospod naš, blagi i dobri, preblagi i predobri, koji nam toliko dobra daje, da je to nemoguće. Da je to nemoguće obujmiti ovaj današnji dan, recimo, kad se ujutru probudiš, vidiš sunce, granulo. Bože dragi, hvala ti, da bi nas on, koji nas toliko voli, i dalje volio i primio nas kao svoje i prepoznao nas kao svoje u carstvu nebeskom. Amin.